Bias ketemu maning karo Nyong Jul. Seperti biasa, kali ini saya akan memberikan sebuah informasi tentang kesehatan untuk kita semua. Jika kalian mempunyai atau lagi terserang batuk yang berdahak atau batuk yang ada riaknya, bahasa Jawane, coba kalian minum jahe, minuman jahe. Karena apa? Karena jahe itu mengandung sifat anti-inflamasi sehingga ampuh untuk mengobati batuk yang berdahak. Sistem kerjanya jahe pada tubuh kita yang sedang batuk itu adalah dengan cara mengendurkan selaput lapisan udara untuk mengurangi batuk. Untuk pembuatannya ataupun eksekusi obat herbalnya bisa ikuti video-video selanjutnya dari saya.